Lot i dir trafiker i ganny viktimize. Savedir ki ou pe dir mwan? Ou soutir trafiker. Sel kandida ki i annan aksyon pour prouve ki'n fer, se Prezidan Faure. Bonswar zot tou. I fer mwan tre gran plezir pour swet zot labyenveni dan stidyo Koste pour Sesel pour nou diskisyon avek bann profesyonnel lo sa live presidential debate ki nou fek swiv. Nou diskisyon tanto pou al pour apepre 1 erdtan e tou partisipan pou ganny sans donn zot lopinyon lo bann pwen pertinan ki'n monte dan sa deba. Mon apel Marie-Antoinette Laurence e mon pou zot moderater pour tanto. San pli tarde, nou ava aprezan pas lo bann partisipan, kot zot ava entrodwir zot lekor e donn zot premye reaksyon lo sa deba. Nou a konmans Msye Morel premye. Mon apel René Morel, mon travay bokou mon letan dan medya, sirtou zournal. Sa deba i premye ki fer Sesel, ti annan gran lekspektasyon. Mon'n swiv li de tre pros. Sa ki mon'n remarke se ki Prezidan Faure, li, son pozisyon ti en pe diferan konpare avek sa de lezot kandida. Sa ki'n fer se ki li, etan ki Prezidan, sa de lezot kandida in plito kestyonn li bokou lo son rikord. Me omwen Prezidan Faure i annan aksyon pour li prouve, i annan sif pour li prouve. Sa de lezot kandida zot in bokou parol. Nou a pas lo Msye Laurent Moumou. Yes, mersi. Mon apel Laurent Moumou. Mon en zabitan Les Mamelles e mon tre aktif lo medya sosyal. Mon reaksyon lo sa deba prezidansyel, premyerman, pour en deba ki'n ganny fer pour la premyer fwa Sesel. Mon vreman admir pasyans Prezidan Faure, espesyalman i enn bann kandida ki i en prezidan an egzersis at the same time. So, nivo challenge avek son bann lezot oponan i diferan. Ki fer ki mon krwar sa deba ti tre enteresan e in gard son kalm pandan tou sa deba. Sa en keksoz ki mon admire en kantite. Mon apel Julian Chetty, mon en zenn Plaisance. Mon en dimoun ki en aktivis parti US. Sa deba, mon lopinyon personnel, se ki in anmenn en dimansyon diferan dan sa prosesis demokratik ki nou apel eleksyon. In anmenn en laspe entelektyel, kot premye fwa isi dan Sesel nou pe war bann kandida, zot devan lo en stage, pe donn zot versyon e siport zot manifesto ki zot in vin avek pour lepep Seselwa war e konpran e kestyonnen an direk, ou kapab dir, zot bann pwen ki zot in met devan. E sa pour mwan i en keksoz ekselan. E mon war pour dir nou Prezidan in anmenn bann largiman tre for, in anmenn fe, in anmenn keksoz konstriktiv, e in anmenn en vizyon pour lavenir pour tou pep Seselwa. Konpare avek sa de lezot oponan ki'n plito anmenn en pe bann largiman vid, en pe bann largiman ki en pe konfize, kot menm Prezidan in menm koriz zot de trwa fwa. E sa i montre ou ki kalite zonm ki nou anvi met devan pour lavenir Sesel. Mersi, Julian. Nou ava les Anne koze, sel madanm pour le moman ki dan nou panel. Mon dir bonswar. Mon apel Anne Richard, mon sorti distrik Plaisance, mon zenn. Konman en zenn, mon feel fyer letan mon ekout sa deba, akoz pour mwan, fransman, mon war mon Prezidan in sitan brav, in prouv ek nou en kantite keksoz, akoz i premye fwa Sesel ki enn nou Prezidan i aksepte pour partisip dan en deba prezidansyel. E mwan, pour mwan, i en loportinite, e mon ti a kontan bann zenn parey mwan, sa bann ki pa'n ekoute, mon ti a kontan si fodre rewind, ekout li byen, akoz fransman, laverite, la aswar, nou'n vwar ki nou Prezidan i anvi sa kontinite. Nou pa kapab go back to square one. Nou pa kapab ale demen bomaten, le 24, nou pou desann, nou pou ale, nou pou donn en vot bann dimoun ki prezan ki zot pou vin rekonmans to scratch. Me tandis ki nou Prezidan, letan in fer sa deba la, i anvi kontinite. E en keksoz ki mon apresye, in servi sa mo koste, ansanm, linite, akoz i santi pa pou kapab fer sa li tousel. In dir nou tou la, sirtou dan sa pandemik COVID-19 ki nou ladan, i pa fasil, nou lekonomi i sitan ba, nou tou nou bezwen met lanmen ansanm. E sa deba in sitan en deba sitan enportan, e mwan mon krwar lepep Seselwa e nou, mwan konman en zenn la United Seychelles, mon feel proud, really proud of my president laswar apre sa deba. Mersi. Mersi Anne, nou ava donn Luigi sans pour donn nou son premye reaksyon. Bonswar, mon apel Luigi Marguerite e mon en zenn profesyonnel. Ler mon regard sa deba ki'n arive ozordi swar, i enn kot lo konmansman menm, mon war sa premye entrodiksyon ki ti baze lo prensip dimoun, i enn kot nou'n vwar ki, despite ki zot tou zot annan Sesel ek Seselwa an komen, i annan Prezidan Faure ki stand pour lentegrite. Ou konpran? So, nou'n konmans sa deba li menm avek lentegrite dan son lespri. Oke, son diskour in refer sorti sa pwen. E osi, i montre nou ki par lafason ki ou reazir avek serten kestyon, oke, i annan en lespri konesans, oke, i annan lespri konnen ki pe vin dir la ozordi swar. I pa keksoz random ki ti pe ganny dir, in kapab even contradict serten keksoz ki'n ganny dir, pe ganny fer fason kot li in anmenn the right facts and figures to the table. Mon vreman satisfer pour Sesel an zeneral, ki ozordi swar nou'n kapab fer en deba kot ler mon regard li as en zenn profesyonnel, out of sa bann kestyon ki'n sorti, ti annan less divergence from the topic and from lopinyon sa bann kandida ki ou ti ava voudre krwar from tou sa bann kanpanny politik ki ou pe ekoute. So, napa bokou pour sanze. Akoz ou pa'n diverge sa bann topic, eksepte kekfwa lo de trwa pwen. But selman ler ou pe gete, zot tou zot annan Sesel a ker, zot tou zot annan zot fason ki zot pe vini, but selman zot anvi redres lekonomi, zot anvi remet bann sekter ki ti pilye an plas, zot anvi fer keksoz ki pe deza annan en plan pour fer, just doing it a little bit better. So, ler ou pe gete, napa sa sanzman radikal dan sa bann keksoz. E ozordi swar i prouve ki they want some little things to change, not all of it. So, ler nou pe gete Sesel konman en pei demokratik, e ki pe ganny lead par Prezidan Faure, mon krwar i lo bon semen, akoz napa en kandida ki dir fer en U-turn, annou fer keksoz konpletman diferan. Non. Nou tou nou pe al dan en direksyon, e zis de trwa pwen ki zot diverge on. That's it. Mersi. Si mon'n ekout zot tou byen, mon pran lenpresyon konmsi pour dir se Prezidan Faure ki'n sorti en pe pli for dan sa deba. Mon ti a kontan petet ganny zot reaksyon, konmsi bann pwen pour siport sa lenpresyon ki nou pe formen la. Kekfwa sakenn si kapab. Dan de trwa mo. Lo sa pwen parey pli for, wi, Prezidan Danny Faure in sorti pli for. Akoz letan mon'n ekout sa deba, i annan plen, trwa kar topik ki'n leve, se Prezidan in vini, in donn statistik, in donn isi, in donn laba. E sa de lezot, son de lezot oponan, either enn i pe takin kanmarad, i dir, be, mon siport ou, ou kontinyen, konmsi zot aret lanmwatye semen, me tandis ki li Prezidan in vin avek tou son lenformasyon, i konkret, in vin avek sif, in vin avek tou, konmsi in very well prepared. E mwan, fransman, laverite, Prezidan Danny Faure in sorti tre for dan sa deba. Petet i annan lezot ki ti a kontan siport zot largiman avek. Mwan, fransman dir ou, mon tre enpresyonnen par larepons Prezidan Faure. An term lo bann topik ki'n koze parey drog, kot in menm dir nou pour dir ki anba son ladministrasyon ki'n la, zot in kapab etabli bann koneksyon avek bann partner ek lezot pei enternasyonal. Kot la prezan nou konnen kote lorizin sa bann keksoz, sa bann sibstans i sorti. E i pe travay pour li kapab elimin sa fleo dan sa lasosyete. Nou'n osi war kot in tous welfare, kot in adres enn bann pwen fondamantal ki son parti ki siporte, Parti United Seychelles i baze lo la, kot en leker pour tou Seselwa. E sa in rezonnen dan son deliberasyon ki in fer. Konmkwa in met statistik devan ki vre, nou pe siport, son ladministrasyon pe siport Seselwa pour ed zot, bann ki mwen fortinen pour kapab debrouye. E answit deba in bouz en pe lo lanplwa, kot pandan sa pandemi COVID, nou'n war bokou dimoun ki'n ganny fer redundant oubyen zot biznes in ganny afekte, me son ladministrasyon in met en mekanizm an plas, kot an partenarya avek bann lezot sekter, zot in asize, zot in zwenn, zot in trouv en solisyon ki'n kapab reskill bann Seselwa ki anvi bouz dan lot sekter, or ki son sekter ou biznes in ganny afekte. E sa pour mwan, i montre pour dir vre, i annan sa determinasyon, i annan sa laspe Seselwa a ker, kot in kapab mazinen pour dir vre nou pei pe pas dan en sitiasyon difisil. I pa en keksoz fasil, i en keksoz ki unprecedented o lepase, zanmen nou pei in fer fas avek en tel pandemi. Nou toultan nou'n war lo enternasyonal, me selman la in ariv kot nou. E i pa fasil pour en prezidan pour li pran serten desizyon. E mwan, bann desizyon ki in pran, i an liny avek son vizyon pour war Sesel bouz devan, pour nou bouze ekonomikman konman en pep e pour nou monte lo nivo global. Petet en lot, I annan en pwen ki sorti dan sa deba en pe tre, tre, tre for, en, ki mon apresye bokou, se Prezidan, i en prezidan aksyon. E sa aksyon in prouve, e se sa ki mon krwar ki pou anmenn kontinite, ki fer nou ganny sa konfyans ki letan i ganny son lot manda, keksoz pou kontinyen dan lentere pep Seselwa. Annou pran sa 1.2 bilyon roupi ki ti vote dan Lasanble lannen pase. Sa 1.2 bilyon roupi, se pou ed plis ki 16,000 travayer Seselwa, sirtou dan sekter prive, ki pe ganny afekte akoz sa sitiasyon COVID. Mon bezwen fer resorti ki zis manm US ki ti lev zot lanmen pour aprouv sa 1.2 bilyon roupi. Ti napa dimoun lo kote lopozisyon ki ti fer sa. E mon sir, apre Desanm, Prezidan Faure pou kontinyen rod lot fason. Mon pa tann sa de lezot kandida ki zot pou fer pour sa bann travayer apre sa. Sa en keksoz ki'n tous mwan bokou dan sa deba ki'n pase aswar la. I annan bann diferan pwen ki sa bann partisipan dan sa deba in koz lo la. Me selman la pour nou diskisyon, nou pou tous en pti pe lo bann pwen ki nou pe konsider konman pli pertinan oubyen pli for ki'n sorti e ki mon konnen pour dir i annan, i bann konsern pour mazorite Seselwa, sirtou la ki anvi sa sitiasyon pandemi COVID-19 ki pe afekte nou. So, mon ti a kontan ganny zot reaksyon lo bann larepons ki nou'n tande ozordi lo size lekonomi, sa sitiasyon COVID li menm li, lasistans welfare ki gouvernman i donn bann dimoun ki dan bezwen, sa problenm drog ki mon konnen i en gro konsern pour lasosyete, e solisyon ki bann diferan kandida in avanse. E osi, mon ti a kontan nou osi koz en pti pe lo sa zafer, lo sa size ledikasyon. Kot ozordi swar nou'n tann bann dimoun ki'n fer konparezon ant performans bann etidyan ki al dan lekol prive avek bann etidyan ki dan lekol gouvernman. So, partisipan zot lib pour zot komant lo bann size ki zot krwar zot pli anvi reakte lo la. Nou a konmans avek Laurent menm. Anyway, mon oule abord sa bout pertinan, sirtou lo lekonomi. Kot tou le de lezot kandida, apard nou prezidan, zot in tant pour krwar Prezidan Faure pe rod en preteks e pe servi sa COVID konman en preteks pour nou performans ekonomik. Alors ki bann figures ti pe byen montre, avan sa pandemik COVID-19, nou lekonomi ti at his best ki zanmen. E se la menm la kot nou ti kapab war performans Prezidan Faure pandan sa dernyen 4 an ki ti dan lofis. E i regretan ki sa kriz, sa pandemik in arive, ki'n fer ki en kantite dimoun in bezwen perdi zot louvraz, ki fer ki mwan personnelman, letan mon war li, si pa ti sa COVID, nou lekonomi ti pe avanse. E Prezidan ek son tim ti pe fer en tre bon louvraz, malgre tou sa bann boycotting ki ti pe arive dan Lasanble pour ki gouvernman pa delivre. Akoz annou pa bliye pour dir pandan son manda, son term ki Prezidan ti pe esey fer marse pei, i pa'n fasil pour li, akoz ti annan dan Lasanble en lopozisyon ki pa ti pe donn li okenn sipor e ki pa'n donn li son bann dimoun ki ti bezwen pour li kapab fer fonksyonnen gouvernman. E letan ou gete, malgre tou sa bann defi, Prezidan pa'n give up e nou lekonomi ti pe shine, nou lekonomi ti pe grow. E ozordi, letan mon tann sa bann dimoun pe vin atak Prezidan, konmkwa in fail oubyen kwa ke se swa konsernan lekonomi, i totalman fo. Se zot ki'n sey fer tou fason, sirtou bann dimoun dan Lasanble, zot in sey fer tou fason pour fer li fail, ki pa'n leka. E ozordi, si ozordi Sesel nou'n ariv, mon pa anvi servi sa term, lo nou zenou, me akoz sa COVID-19, ki ozordi nou pe war nou pe fer en kantite problenm ekonomik. E sa i en problenm global, i pa zis en problenm Sesel. E sa mon krwar i en pwen tre for ki Prezidan in tre byen eksplik son lekor lo la. E sa zafer kot pour tir dimoun lo sistenm welfare oubyen lasistans sosyal. In fact, avan COVID, mon bezwen mansyonn ankor sa, se COVID ki'n met nou retar. Akoz avan COVID, dimoun pa ti pe depann lo welfare sa kantite. Ti annan telman louvraz, ti annan louvraz pour etranze, etranze ti vin Sesel pour travay. Ki fer ki ozordi, si ou war i annan logmantasyon pour lasistans, se pa akoz Prezidan pe esey soutir welfare oubyen soutir dimoun. Dimoun ozordi i en nesesite. Zot bezwen lasistans. Zot bezwen lasistans akoz sa kriz ekonomik global ki pe afekte nou akoz sa pandemik. Mersi, Laurent. Petet Msye Morel ava ganny sans pour koz lo. Konnen, pour 20 an pase, ti annan en latak lo Lanmerik. Ti apel sa fameux 9/11. Kot de avyon, plizyer avyon ti al tap dan bann batiman, ti apel sa bann latak teroris. I ti vin en nouvo pwen referans pour lemonn, en. I ti tap Lanmerik, me ti vin en nouvo pwen referans pour lemonn. Ozordi nou annan en COVID ki'n tap tou pei dan lemonn. Nou kapab pa kontan, nou kapab fer joke avek li, me COVID i en pli gro pwen referans. Nou, konmsi tou keksoz ki nou fer, ki nou koze, i COVID. E sa COVID i pe afekte nou lekonomi. Nou santi li. Touris pa pe vini parey kantite avan. Me erezman nou'n reouver nou airport, nou touris pe konmans vini. Me i pa sa lakantite ki nou ekspekte. E byen, keksoz mon le fer sorti la, se ki nou bezwen fer atansyon nou lasante. Annou pa tay zis ek larzan. Ti annan Bob Marley, letan ti pe mor lopital, ti dir, "Son, money can't buy health." Fodre nou mazinen sa. E ki tre, tre enportan, fodre nou trouv sa balans byen, e mon krwar ki gouvernman Msye Faure i pe trouv sa bon balans ant nou ouver pei, kanmenm nou pou ouver osi. Sa touris laba deor, i pe veye ki pe pase Sesel. Nou bezwen fer sa osi kler, en, ki pe sa. Me selman en pwen mon le fer sorti ki mon krwar ki donn Prezidan Faure en tre bon lavantaz, ki montre li pour dir son konpetans ek son leksperyans i tre, tre enportan pour sa lavenir pei, nou pe koz sa lavenir apre le 25 la, en. Msye Faure ti Minis Finans, letan nou ti, so sa reform, nou ti konmans reform an 2008. Se anba li ki nou ti konmans akimil sa ta rezerv ki ozordi in ariv sote 500 milyon dolar e ki ozordi pe sov nou. Mon krwar se sa son, pour mwan, en pwen tre for. Si al lo deba, dan dezyenm deba, si mon kapab dir li, fer sa resorti. Me mon krwar pep Seselwa i konnen. Pour dir, se sa rezerv ki li ti konmans akimile, e se sa ozordi ki pe sov pei. Mon krwar sa pou ed en kantite, en. Mon, en pwen en pti pe pli for ki mon'n obzerve dan deba, parey lo sa size drog. Drog i en size ki nou kapab asize en lannwit, en lazournen nou pou koz lo drog. Me selman keksoz ki'n sok mwan avek sa bann fleo ki nou pei ladan, Nou Prezidan ozordi in dir nou kote drog i sorti. E menm i dir ou i pe rod lasistans enternasyonal, ki mwan konman en zenn mon pa ti okouran. Mon'n aprann sa la aswar dan deba. E son de lezot oponan, i annan enn dan son manifesto, i le legaliz drog. E lot oponan li, i vini dir ou koumsa, trafiker i en viktim. Non, konmsi zenn ozordi la aswar, annou mazin de fwa. E mon asire i annan bokou paran, bokou fanmir ki soufer. Me selman letan pour ou tann en keksoz koumsa, enkrwayab me i vre. E mwan, fransman laverite, mon pa ti konnen si Prezidan i konnen kote sa i sorti, kot i pase, kot i antre. Dan plas donn en koudmen, lot i dir trafiker i ganny viktimize. Savedir ki ou pe dir mwan? Annou soutir trafiker. Fleo pou kontinyen ogmante. I pa'n vin ek solisyon li. Li pe vin protez sa bann trafiker. Lot li dir ou koumsa legaliz marijuana. Savedir li osi i pe ankouraze. Konpran mwan? E mwan mon krwar fleo drog i en gro fleo. Nou kriye lo radyo, dan Lasanble zot koz lo la lannwit lizour. Me selman ozordi letan nou antre dan en deba prezidansyel, dan plas vin donn Prezidan Faure en koudmen, annou koste ansanm pour anmenn solisyon, nou war nou, zot pe soutir sa bann Escobar. Mersi. Petet Luigi, ou annan pwen apre. Petet, pa konnen si mon pou retourn en pti pe lo sa pwen lekonomi, ou si mon pou undertake en lot size. Annefe, mon annan zis en pti pwen lo lekonomi. Ti annan premye kestyon, mon krwar ti lo tax strategy. So, mon ti en pti pe spesifik sa kestyon. Ti pe koz sirtou lo informal sector. En keksoz ki Prezidan in fer resorti, akoz pour aranz en keksoz, nou bezwen konmans aranz li, apre nou get ankor kote bann pti bout ki annan pti defayans nou aranze. The reason why nou pa ti ankor anmas larzan avek informal sector, or nou pa'n fer li en priyorite. E Prezidan in donn sa rezon byen kler, se akoz, yes, 20% dimoun ki nou pe anmas larzan from, 80% larzan ki pe ganny anmase. So, I think pour bann dimoun as well ki zot pe think of running the country like a business. It is part of fundamental of essential business, basic business rule that you tackle the most important part first, and then you go to the other parts that are less significant. So, the devlopman i pou koumsa li. Nenport size ki pou tackle, ou tackle li from the most important part, and then sa bann pti keksoz ki reste. Yes, sa bann pti keksoz ki reste, ou travay lo la ofiramezir. So nou pou bezwen donn li son letan pour li sey aziste sa bann pti bout. And sa i bann plan ki deza la. I deza annan bann fasilite pour nou konmans travay lo anmas sa bann pti keksoz ki reste. Annefe, mon le koz en pe lo welfare. Pour en lot size ki en pti pe an paralel sa ki Msye Morel ti pe discuss taler, i annan en lot mosyon ki'n sorti dan sa deba, se ki gouvernman, son pli gro depans lo kote bidze, i al pour welfare. I pa'n ganny spesifye si sa in ganny dir dan en bon fason, akoz personnelman, mon krwar nou tou dan lasal ozordi, nou proud ki nou dan en pei ki i pran sa lenportans avek son pep, ki i donn laplipar larzan, dan plas donn dan la, kot Lamerik, par egzanp, i donn dan larme and weapons and stuff like that. Nou, nou donn li dan welfare, despite not being en pei ki, I don't know, en pei kominis, nou en pei sosyalis, nou pe ed dimoun tou sa level, i vreman enportan, en. Me an plis ki sa, sa bann figures ki Prezidan Faure in retourn avek, ki montre ki in dir ki annan 1.5 bilyon ki'n ganny dedye dan sa sekter, me selman nou bezwen break li down, nou pa kapab zis dir ki sa bidze i all for welfare in the sense ki nou pe esey fer promot sa agenda pour fer krwar ki tousala i al kot sa bann dimoun ki pa pe travay. Non, i annan nou pansyonner ladan, i annan sa URS scheme, i annan bann plizyer scheme ki vin ladan. Matter of fact, mon krwar ti annan en Bonzour Sesel, kot ti annan sa leksplikasyon ki ti annan 26 progranm, mon krwar. Sorry, i kapab pa accurate, but selman approximately that much programs under the welfare program. So, nou bezwen gete spesifisite sa bann progranm, savedir nou pe tackle plizyer kous lasosyete. Nou pa pe tackle zis enn. Be selman parey nou bezwen koz lo la, COVID-19 i la, it is a must, and nou bezwen fer resorti osi ki pa'n toultan fasil pour sa bann bidze ganny pouse devan. Konpran? So, dimoun i bezwen realize ki petet si desizyon ti baz zis lo lopozisyon, serten larzan pa ti pou ganny servi ditou. Ozordi nou ti pou dan lot pozisyon lo kote asiste sa ki dapre bon pe nou i sipoze premye, selman ki zot pa zanmen vot li pour met li premye. Konnen, nou parol ki nou dir bezwen reflekte nou aksyon. So, si nou met nou pep an premye, nou bezwen realize dan sitiasyon difisil, nou bezwen ede. Wi, mon krwar mon pas laparol apre pour ziska ler nou ariv lo lezot topik. I annan sa zafer informal sector, ouswa sekter enformel. Mon pa ankor vreman sezi kwa ki ete vreman, ou konnen. Akoz si en sekter enformel, mon krwar konmela petet i pa anrezistre, i pa pey taks, i enformel. Me o moman ki ou konmans fer li pey taks, ou fer li anrezistre, fer tou son zafer normal, mon krwar nou pou nepli annan en sekter enformel dan pei, tou keksoz pou formel. Si se sa pti pwen mon anvi fer sorti lo sa, konsernan sa de sekter. Lo ledikasyon, mon santiman personnel, dan Sesel i dir, pour dir, ledikasyon dan Konstitisyon i dir i en drwa. Epi i annan lalwa, ou war ki etabli, ki dir fodre ou anvoy ou zanfan lekol pour tan kantite lannen. Lekol Leta i oblize fer sa li. Nenport ki kote ou sorti, ki background sosyal, ou bezwen al lekol. E mon krwar pa si bann lekol prive zot oblize pran nenport ki. Mon krwar larzan i kout, i premye konsiderasyon, fodre ou kapab peye. E mon krwar pa osi si ou pe vin anmenn tou problenm sosyal la, mon krwar pa si sa lekol prive i pou kontinyen les ou reste la. Deza mon krwar mon'n fer sa pwen pour dir sa privilez ouswa sa faver ki ou gannyen avek lekol endepandan, avek lekol piblik, i diferan. Mon pe demann mon lekor si sa lakour kot nou dir i annan problenm sosyal la, si sa zanfan i vin lekol, ou pou dir li non? Ou bezwen. Me selman i pa vedir pour dir sa lekol ouswa lasosyete li menm pa devret pe trouv sa solisyon. Me kan sa solisyon pou ganny trouve, e ki rapid, sa rapidite ki pou vin avek, sa i en keksoz pour nou diskite. Me selman la mon pe esey fer sa diferans ant lekol prive deza avek lekol Leta. E nou pa kapab anpes li vini, malgre tou son problenm. Me alafen lazournen, nou konnen pour dir sa problenm i zwe lo rezilta. Me se sa mon krwar ki nou bezwen, a longer ditan, avek plis leksperyans, avek plis, petet pli bon teacher, pli bon, petet pli bon fanmir. Si sa i posib pour nou kapab rezoud tou sa problenm, ou konnen. Laurent, ou annan en pti komanter osi, anfen. Anyway, mon ti a kontan tous toulede pwen ki Msye Morel in soulve. Se sa sekter enformel ki pa pe pey taks, e ledikasyon, byensir, ant lekol prive avek lekol piblik, ki in ganny dir konmkwa bann lekol prive zot perform pli byen ki lekol piblik. Well, mon pe konmans par sa zafer sekter formel e enformel. Sa lankourazman pour ki tou sa sekter ki enformel ganny ankouraze pour vin formel, mon krwar the alarm in sonnen dan sa letan COVID. Akoz sa sekter enformel ti pe war zot pe fer zot biznes, ti pe shine, ti pe byen marse, touris ti annan, zot ti pe fer zot pti biznes bato, biznes pirat, etsetera, ti pe ramas larzan, pa ti pe kontribye dan taks. In fact, i annan bann ki ni lasirans pa ti pe peye, e si ti kapab annan en domaz ou en aksidan avek sa kliyan oubyen sa bann touris, zot ti kapab dan en tre gran problenm. Zot ti zanmen zot lentansyon pour vin formel, pour vin kontribye dan taks. Sa keksoz in ring, in klik dan zot lespri, zis o moman kot zot in war zot dan en difikilte, kot zot in war zot pa pou kapab ganny asiste akoz zot pa'n zanmen kontribye dan taks. So, se sa ki nou bezwen konpran letan nou dir sekter formel e enformel. I annan dimoun dan lasosyete isi Sesel ki'n ouver en pti biznes, ki pe struggle, e malgre pe struggle, li i fer sir i pey son pti taks, i pey tou son kontribisyon, akoz i anvi reste konman en biznes ki legal, parey nou dir, i pa anvi anba en parasol ilegal. Akoz i pe protez son kliyan, i pe protez son biznes, i pe pey en pti lasirans, e demen i konnen si i annan okenn problenm, en kriz, en dife, en pandemik, etcetera, i annan bann lenstitisyon ki pou kapab sov li, pour li pa fayit. E sa ankor, parey Msye Morel in fer sorti, COVID i reste en pwen tre pertinan dan tou sa ki pe arive ozordi. So, leson ki nou bezwen tire dan sa zafer kot nou le fer bann sekter enformel vin formel, i pa ti napa nanryen pour fer avek taks oubyen generate revenue from them. Sa bann dimoun zot ti konfortab dan zot pti kwen enformel. Ozordi, i annan bann ki pe montre lentere pour vin formel, pour vin, in fact, pour nou dir, ofisyel, se akoz zot in fini war pour dir an ka en lensidan, en problenm, zot kapab ganny proteze. E malgre sa, nou war gouvernman Prezidan Danny Faure, malgre tou sa bann dimoun, zot dan sekter enformel, zot pe still pe ganny asiste. Malgre zot pe fer zot biznes o nwar, zot pe fer li black market, name it, in still donn zot sa sans pour apply pour en welfare, pour apply pour, e unfairness in vini kot sa bann dimoun, zot ti oule ganny peye parey bann dimoun formel. Zot ti oule ganny menm sonm, zot pe konplent pour sa lasistans ki zot pe gannyen. Mon pe dir kontrer, dir mersi, ou annan en gouvernman ki pe still donn ou, malgre ki ou pa'n kontribye dan taks, malgre ki ou ti dan letan tou keksoz ti an roz, ou ti pe fer ou biznes, ou pa'n zanmen kontribye. E ozordi, letan ou ale, ou pe rod lasistans, ou pe still gannyen, menm si i pa sa lakantite ki ou ti pe zenere dan botan, parey nou dir. E dayer, en lot keksoz ankor mon anvi fer resorti pour sa bann dimoun, menm si ou ti pe dir nou, ou ti pe zener sa dan ou bann letan botan, be nou napa okenn laprev, ou napa okenn record, ou pa'n zanmen kontribye, so ki mannyer nou konnen si sa ki ou pe dir nou i vre oubyen i pa vre? Anyway, sa bout ki mon ti anvi touse lo sa zafer sekter formel e enformel, e sa i en alarm pour sa bann dimoun, pour zot vin ofisyel, anrezistre tou zot biznes, e i ava kree plis reveni pour pei. Dezyenmman, mon anvi tous lo sa laspe ledikasyon. Ledikasyon, nou, en kantite dimoun, sirtou lopozisyon, zot kontan dir sa, annou arete dir konmkwa ledikasyon Sesel i pour nanryen, nou pe pey taks, nou pe pey ledikasyon. Be mon dalon, konbyen nou pe kontribye dan taks e konbyen i kout en marmay pour anvoy sa marmay lekol? Zis si ou fer matematik, ou fer kalkil pour konte konbyen i kout gouvernman pour sak marmay dan en laklas, sa larzan taks ki ou pe kontribye, i pa li. So still nou pe war pour dir sa ledikasyon ki pe ganny provide par gouvernman, mon kapab konsider li konman en ledikasyon ki free. Akoz i en ledikasyon ki si ou annan sa volonte pour aprann, ou kapab ariv ziska nivo liniversite. Kot sa lasistans, ou kontinyen benefisye avek sa ledikasyon ziska en nivo, mon kapab dir, en nivo pli o ki ou kapab arive. So, ladiferans performans ant lekol piblik avek lekol prive, parey Msye Morel in fer sorti, e Prezidan sirtou in byen fer, in byen dir dan son deba, le problenm se sosyal. Fleo sosyal. Dan en lekol piblik, definitivman, ou pa kapab rezet en marmay ki annan en problenm sosyal. E dezyenmman, letan ou war en marmay ki al dan en lekol prive, son paran i pe envesti dan sa marmay pour li aprann. So, ou fini war komitman paran, once ki anvoy li dan sa lekol prive. So, ki montre ou? I montre ou pour dir sa paran, letan i anvoy son garson laba la, oubyen son fiy kot dan lekol prive, i pe peye pour li, i pe invest dan son zanfan. E letan i pe invest dan son zanfan, i pa pe zis invest son letan, i pe invest son larzan. E so letan i pe invest son larzan, definitivman, i oule war rezilta, i oule war performans sorti avek son garson, son piti, e kot sa, parey nou dir, i pe ganny value for money avek sa lenstitisyon kot i pe ale. Be nou dan bann lekol prive, nou annan bann bon zelev ki anvi aprann. Ki malerezman, en ler zot war zot dan laklas avek bann manrmay ki pa tro anvi aprann. E sanmenm sa kot sa problenm sosyal i vini. Wi, parey dan lekol piblik. Dan lekol piblik osi, nou annan bann zelev ki anvi aprann, ki annan laswaf aprann, ki tre entelizan e ki ganny sa swivi parantal. Malerezman, ler zot war zot avek bann lezot zelev dan laklas ki zot pa pe montre sa motivasyon oubyen sa lanvi pour aprann. E i pa en kestyon ki zot pa anvi, en ler se zot viktim serten, nou dir, problenm sosyal dan lafanmir. Kot en manrmay i kapab vin laklas ozordi, kot li, dan son fanmir, dan en sitiasyon ki pa stab, en sitiasyon kot i war li kekfwa i pa ni manze bomaten, yer swar paran in dispit, i sorti dan en fanmir alkolik, dan en fanmir ki malerezman viktim bann sibstans. So, nou pe koz de diferan sekter la. Nou pa kapab konpar nivo performans akademik dan en lekol prive avek en lekol piblik. Dan piblik, nou annan sa bann manrmay ki anvi aprann e ki kapab fer, ki kapab annan menm nivo performans. Si tou bann paran ti annan sa nivo langazman parey bann paran ki dan bann lekol, ki zot anvoy zot piti dan lekol prive, mon pa sir ou bann nivo performans ti pou ogmante. E ozordi, nou dan lasemenn Teachers Week, mon tann bann teachers pe koze, i dir annan serten paran pa zanmen vin lekol. E en kantite sa bann teachers pe enplor bann paran pour vini, vin vizit, vin kot lekol, vin get louvraz ki zot piti i fer, montre zot konsern anver ledikasyon zot piti. Konbyen zot ki nou war bann paran ozordi, zot napa sa lentere, zot pa ni enterese pour annan sa swivi anver zot zanfan. So, annou pa fer li vin en largiman politik pour dir ou letan ou pe vini, ou pe vin amelyor sa, etsetera. Mwan, mon krwar keksoz ki nou bezwen tackle pour nou amelyor nivo ledikasyon dan nou lekol piblik, se angaz plis bann paran anver responsabilite zot zanfan. Sa ti mon pwen lo ledikasyon. Kekfwa nou a donn Julian dernyen sans pour koze akoz lo. Mwan, mon pou agree ek sa ki Msye Momoun dir an se ki konsern ledikasyon. Parey Prezidan in fer resorti dan son deliberasyon, pour nou, pour mwan, mon panse ki ler ou anvoy en zanfan dan lekol piblik e ler ou anvoy en zanfan dan en lekol prive, i de diferan lanvironnman. Parey Msye Momoun dir, i annan en serten lenvestisman dan en lekol prive ki ou ekspekte ganny en rannman. Me selman, de menm kote, i pa vedir ki zot ganny ekskli from sa bann fleo. I zis petet ki an mwens, me tandis ki dan lekol piblik, ou pe mazinen, petet nou annan, on average, en senk lekol prive isi, be ou annan ou 26 e kek lekol piblik, primer, segonder, on average. Me ou bezwen mazinen pour dir, sa i 26 distrik, 26 diferan kous dimoun ki annan diferan problenm. E zanfan ler i vin lekol, nou pa kapab ekspekte ansenyan ki pou vin paran sa zanfan. Wi, lo en serten laspe, zot la pour konman sa edikater, konman sa dimoun ki pou gid sa zanfan, akoz lamazorite lazournen i pas ek zot. Me selman, toudmenm, nou bezwen tourn back lo paran ek lakominote an zeneral. Akoz paran osi annan son bout ki fer pour edike kot lakour. Me sa zanfan, ler i sorti dan baro lakaz kot son paran, kot pe reste, i tonm lo responsabilite lasosyete, vwazen, bann lenstitisyon tel ki enstitisyon relizye, enstitisyon lafors, pour kontinyen gid sa zanfan ziska ler i ariv dan baro lekol. Nou tou souvandfwa nou mank sa bout dan milye kot nou dir, OK, i paran, oubyen i lekol, i ledikasyon ki'n fail sa zanfan. Me par kont, i non. E mon'n tann en deba ki'n go on ozordi kot Msye St Ange avek Leader of the Opposition, Msye Ramkalawan, in donn mwan lenpresyon ki nou bann teachers ki nou annan la dan lekol piblik in fail nou zanfan. E mwan konman en zenn ki'n pas dan sa lenstitisyon lekol piblik, mon against sa. mwan, pour mwan, sa bann teachers i leve e devoue plis ki 24 erdtan, ou kapab dir. 24 erdtan zot lazournen i devoue a mazin zis sa bann zanfan ki anba li. E non pa zis bann ki dan son laklas, oubyen bann ki montre konman i teach sa size, me sa lanvironnman lekol li menm li. Ou pou war en teacher dan en lekol piblik ki pou devoue, i leve bomaten, i dir ou i annan en lide pour fer en keksoz, ou ale anmenn kot son head teacher. I pouse, i toulezour, i en parkour pour li fer lanvironnman sa lekol pli byen, pour fer ki sa zanfan i bouz devan e demen petet i vin prezidan oubyen minis dan lasosyete. En dimoun ki kapab anmenn en sanzman, en diferans dan lavi lezot dimoun. E lot mon pwen mon pou touse, se en pe lo COVID. Mon'n tann zot koz bokou lo COVID, me selman Prezidan in adres sa dan bokou son deliberasyon akoz i en fe, i larealite ki nou pe pas ladan. Tandis ki nou sa de lezot oponan in tant pour met li en pe de kote, mon kapab dir. An se ki konsern COVID, nou bezwen mazinen pour dir, i vreman rar pour nou war en pei dan lemonn ozordi zour ki i annan sitan bokou mekanizm ki'n ganny met an plas pour pran ka avek son bann dimoun. Mon ti war en dokimanter lo Deutsche Welle lot zour kot bann dimoun an Almanny in bezwen pran loan pour zot kapab soutenir zot biznes. Non pa parey nou ki nou pe ganny dir gouvernman pe pey nou ziska en serten letan pour fer sir ki dipen i ariv lo latab sa Seselwa alafen di zour. Non. Zot bezwen pran loan ki zot bezwen repeye, ki swa zot biznes i marse oubyen i kapab repran ankor. E sa i en burden lo laspe, lo en dimoun, akoz i bezwen mazin son fanmir, son sosyal. Me nou isi, nou sanse ki nou annan en ladministrasyon anba Prezidan Faure ki'n anmenn bann mekanizm ki'n kapab fer pour dir, be oke, sa dimoun, at least i konnen i kapab dormi anpe, i konnen i annan dipen ki pou ariv lo son latab. Menm si pa menm kantite ki ti pou gannyen si son biznes ti pe mars tre byen, pre-COVID nou kapab dir. Me selman i annan sa lasirans ki sa gouvernman pa pe les li tonm dan labandon. Mwan sa i mon pwennvi ki mwan mon'n remarke an term COVID, e petet en pti bout mon ava azoute lo la, kot mon'n tann mansyonnen ki lo airport, nou en pti pe lax lo an se ki konsern screening. E I know for a fact ki i fo, kot i annan bann sistenm ek mekanizm ki'n ganny met an plas lo airport, tre modern aktyelman, ki 48 erdtan, mon krwar, si mon pa tronpe, 48 erdtan davans, elektronikman, en dimoun i kapab anvoy son bann sertifika, son bann dokiman, i ganny aprouve e i vin isi, i annan ankor screening ki ganny fer. E vi ki nou'n pouse pour nou lafrontyer reouver, akoz nou bezwen sa income pour nou lekonomi, pour li bouz devan, konpare ki ti ganny opoze par bokou. E mon krwar ki nou'n pran mezir, e parey mon krwar Msye Morel in fer resorti, kot nou'n bezwen annan en balans ant sekirite apre sa lekonomi pour bouze. Mon krwar nou en pei egzanpler kot nou'n achieve the perfect balance, nou kapab dir. E nou ankor still pe improve lo la, e mwan mon tre, tre proud pour dir ki nou sistenm screening i tre avanse, i tre modern. Petet enn one of the best screening system ki nou annan dan Lafrik. Mon ti a kontan remersi zot tou pour zot bann reaksyon. Nou pou terminen avek bann concluding remarks, kot mon a donn sans sak partisipan pour zot konklir avek en swe. Petet zot annan en mesaz pour Prezidan ozordi swar, vi ki reste nou mwens ki 2 semenn avan eleksyon, petet en mesaz ki zot ti a kontan pase. Oke, bonswar, Msye Prezidan. Mon felisit ou dan sa bon deba ki ou'n fer ozordi swar. E si mon annan en mesaz ozordi swar, se ki si i annan okenn mesaz ki ou'n tande i bon dan whatever ki in ganny dir ozordi swar, sorti kot ou bann adverser, as well as ki pou benefisye pei. Mon asire you will be the next president to take in consideration for the benefit of all of Seychelles, and ki nou tou nou konnen, there will always be constructive criticism. And mon krwar sa ki nou parti in anmas byen dan lepase, se ki nou en master dan ganny kritike, e nou toultan sorti pli for. So, sa i en nouvo fason ki nou pe ganny kritike, petet live, petet kestyon i en pti pe on the spot, petet lafason ki nou reponn, you wouldn't respond the same way si kestyon ti donn nou plis letan pour fer plis letid, but out of them, you were the best. And let's get out of those debates. It's not the only one that will be done. Annou sorti dan sa bann deba avek en lespri pli ouver, e petet i annan kous lasosyete ki i annan mesaz ki zot resound avek, ki mon krwar nou, nou kapab travay pour tackle tou sa bann issues ki'n leve ozordi swar. Lo mon kote konman en zenn, mon ti a kontan dir mon Prezidan ki mon konman en zenn, mon feel very proud of him. In byen fer son deba, in calm, always cool. E mwan mon dir li, mon kont lo mon sipor akoz mon deryer li pour kontinite nou pei. Mersi. Msye Prezidan, mon remersye ou ozordi swar pour sa deba entelizan ki ou'n anmennen. Ou'n anmenn bokou fe e ou'n prezant larealite avek pep Seselwa ozordi atraver sa deba. Mon remersye ou pour sa e mon pou dir ou kontinyen ou bon travay. Se akoz sa ki ou'n anmennen ozordi, se lavenir pour nou pei. E mwan, konman en aktivis, en zenn aktivis United Seychelles, mon pou dir ou, koste pour Sesel, the future is forward. Right, mon mesaz, in fact, mon annan de trwa remark. Parey nou'n kapab remarke dan sa deba, Prezidan ti diferan avek le de lezot oponan. Akoz li deza en prezidan an egzersis. E in ganny soulve konmkwa Prezidan Faure i premye prezidan dan nou parti pour aksepte sa challenge pour vin dan en deba prezidansyel avek lezot dimoun. E sa deza i montre en sign son dimoun ki pa per challenge, e en dimoun ki kontan pour li vin devan, pran nenport ki challenge. Selman avan sa nou ti annan en lot pratik, sirtou when it come to nou parti. Sa pratik ti ganny en kantite fwa kritike par lopozisyon, se sa zafer pas baton. E sa zafer pas baton la, Prezidan pas baton, konman zot apele sa bann dimoun, sa ti en pratik ki Albert René ti mete. E sa pa ti en pas baton sa. Sa ti sa sort of sa ki nou apel en appraisal. I met ou la pour gete si ou annan sa kapasite pour anmenn sa pei. E letan ou'n pas sa ki mon kapab dir ou peryod, se lepep ki pou vote pour gete si you are the right president for the job or not. E sa ti en pratik ekselan ki lepep ti kapab war si sa dimoun ti annan sa kapasite. E ozordi nou kapab war, nou kapab witness pandan sa 4 an, malgre tou sa bann challenge ki Prezidan in pas avek, malgre tou sa bann boycott ki'n ganny boycott dan Lasanble, malgre ki pa'n ganny son mazorite dan Lasanble, e premye prezidan dan nou parti ki pa'n ganny mazorite dan son Lasanble, in nobou anmenn sa pei kot in anmennen ozordi. Mwan mon dir Prezidan Faure, chapeau, keep it, keep the good job. Lazenes i deryer ou, tou bann profesyonnel i deryer ou, e bann dimoun ki entelizan, zot pou war pour dir, you're the right candidate for the job. Mersi. Msye Morin. Dan sa trwa kandida ki ti dan sa deba ozordi, mon repete, sel kandida ki i annan aksyon pour prouve ki'n fer, se Prezidan Faure. Sa i donn mwan konfyans ki i pou kontinyen lo sa semen. Annou pa bliye ki i annan en mazorite, en tre gran mazorite voter, ouswa dimoun dan lapopilasyon ki trankil. Nou apel zot an Angle the silent majority. Zot pa pe koze. Zot pa lo Facebook. Zot ki pou fer ladiferans. E mon konnen kote zot ete. Ok, mon ti a kontan remersi zot tou Mon asire zot ava dakor avek mwan pour dir nou diskisyon i enn ki vreman enteresan. E mon pou echo sa ki Msye Borel in fini lo la, pour dir se sa ki mon krwar, e se sa bann dimoun ki mon krwar ki ozordi swar Prezidan Faure in koz avek, se sa mazorite dimoun ki zisteman silans, e sa mazorite dimoun Seselwa, Sesel, ki entelizan, akoz nou bann dimoun i bann thinking voters, ki'n obzerve, e ki mon krwar ozordi swar, zot tou zot pou konnen pour dir zot tik pe al tik dan milye, e zot pou donn Prezidan Faure sa vot ki enportan pour li dan eleksyon ki pe vini, akoz Prezidan in koz direk avek zot. E nou Prezidan in, mon totalman dakor avek zot, i sa enn ki'n sorti premye dan sa premye live debate, e mon sipoze i ava pran nou bann mo sipor ki nou pe donn li an konsiderasyon, e ki le 25 Oktob, Sesel, Seselwa dan son mazorite, i ava'n elekte the right man for the job, e zisteman pour asir kontinite pour sa ki pe fer. Ankor enn fwa, mon a dir zot mersi bokou. Pa Sesel koule ple rezis. Tenir for, tenir for, tenir for. An avan nou bouze dan linite, donn li senk ankor. Tenir for, tenir for, tenir for. Donn senk, senk, ankor senk, senk. Sante. Tenir for, tenir for, tenir for. An avan nou bouze dan linite, donn li senk ankor. Tenir for, tenir for, tenir for. Donn